Vous me permettrez de commencer par un poème qui s'intitule Nice et que je voudrais lire en hommage à la ville et avec une pensée très forte pour tous ceux qui ont connu ce que nous savons il n'y a pas si longtemps. Jour du soir au-dessus de la ville, sur la baie toujours vive, feux anxieux d'auto, indécis ou mouvants, blancs ou rouges, ciel vaste à l'extrémité de son arc, lueur encore à l'horizon sur l'entrepôt de l'ombre, palmiers très hauts et forts sous la lune et la mer, vaste et chaude, la mer en son assise au crépuscule, révélant le silence et la solitude de sa respiration. Et cette baie resplendissante et calme, où frémissent les anges. Nul ne les voit, les autres se suivent comme les gens qui passent, ignorant les travaux de ce monde en gésine et la victoire déjà promise à ce monde blessé. Là-bas dans les églises, les autels exaucent d'or, au bois sculpté, des saints et des colonnes, la présence. Et la présence est paix, et la présence est joie, en altitude, à terre, tranquillité de l'ordre. Révélant le désir d'éternité qui nous hante, justice, plénitude et tendresse. Maintenant, dans l'odeur des jardins arrosés tout le jour, le mystère s'accorde au fier repos du soir, au feu dont les bateaux balaient d'écume l'eau de nuit, animés de reflets, quittant pour la Corse odorante le port tranquille, dont les étoiles sur la mer, en robe blanche, dansent, comme les vierges du désert devant l'arche sacrée. Au café. Ma main résolument peut en faire le tour, en éprouver le marbre froid et la force tapie dans ses pieds de fonte, car je m'accroche à la table comme Atlas aux montagnes pour étayer le ciel. Ce que je porte sur les épaules est tellement visible que je tremble à l'idée que chacun le voit. Et cependant, autour de nous, les tilleuls qui gravitent n'ont pas bougé, pas plus que les fenêtres fixées au mur par des embrasses d'or. Et ces toits de vieux gris où sont les cheminées font inutilement le guet dans le ciel de chaleur. Personne jamais ne semble voir, car on ne veut rien voir. Et personne jamais ne veut sentir le parfum des tilleuls sur le boulevard. Car à quoi bon sentir? Il y a par terre un pigeon qui se dandine vers les miettes, comme une oie lourde sur ses jarrets, et aussi quelques moineaux plus rapides qui pépient en agitant leurs ailes mécaniques dans la poussière. Quel accord entre nous et le monde, si nous avons reçu la tâche de témoigner de l'invisible, si nous avons reçu en charge le silence et les cris, les paroles répétées dans le sang silencieux, tous ces mots criés quand le courage fait défaut et quand le silence assiège les yeux inexorables. Il reste seulement les yeux dans les visages, mais les yeux ne voient rien et ils expriment tout. C'est aussi cela que je voulais dire et que je n'ai pas su dire. Parce que je porte quelque chose de trop visible dans la hotte sur mon dos comme un vendangeur qui s'est désormais perdu loin de sa vigne et de la maison. Trop de beauté visible et imprévisible, trop de beauté nous égare et l'absence de beauté nous anéantit. Atlas avait la preuve des montagnes, la neige et le silence, leur règne immense et proche près de ses yeux fermés, ses mains reconnaissantes aux phalanges blanches. Quelle beauté capable de révéler sans mentir. Caravansérail. Sur le sable ou la terre de sang séché, sans caravane,
sans les chameaux qu'on faisait ondoyer jusqu'au fond dans la salle, avec les ballots de squarie, les tapis, les épices, le bloc de pierre grise, fortin carré, la porte à 2 vantaux qu'on ferme la nuit tombée, ce désert en prémisse au voyage. C'est ici la route qui se perd jusqu'à l'idée d'un Orient de 1000 jours et autant de nuits. Mais il reste une mosquée au toit bleu, sous le soleil brûlant, et un petit garçon qui tourne comme un soleil, ou la toupie de pierreries, sur ses pieds nus, ayant posé par terre le plateau chargé de pains et de friandises. La pompe, Esso, rouillée, réduite à son concept, une ombre où tremble midi sec et le sable. Alors, dans le souffle d'été, vrombit un fier essaim de guêpes sous le chaud toit de tôle.